shalom, Israel Most High in Christ bless. Leki fa un sabi, tide un kon na a mission, un kon a wan radio station kon sori den sama fu sama a de, san den du. Èn un howpu tak' a nyunsu go moi fu ala kan doro owktu tak' den kan arki, èn tak' winsi wan sili kan drai. Officer, yu abi wan sani dape? Yes, leki fa officer taki kba, san wi e du, wi e suku prati a boskopu gi den lasi skapu fu Israel. Den zogenaamde blakaman nanga ingi, tak' meki den yere a wortu, meki den arki en, meki den teki den Bijbel, den go onderzoek, meki den si tak' na wi na a volk fu Gado. Meki un drai kon baka. Den wet, Gado bun den wet. Na a wet o meki a blakaman nanga ingi kmopo ini a situatie san un de. Shalom, Most High in Christ bless. The flame, and it's a shame, but who could you blame? Oh, that what you get. Yeah, that what you get. My God is lit.